Семсине ко Европски комитет за економски, социјални и културни права. И Република Македонија, тани подписникот, аро два пакти, значи, коте со мора обла препораке со Авено Дутар, ти исполни нолен. Јека повише прашања мен со Кирајален Бутисар, иницијативата аро Романе Джувља, од вас родингем, а мен, хем со актуализирингем, нали, опрашања, од отеј и до енечка смртност, нели, дека ако Акалани Козом Бершејко побарони во таро јавера етникумија, хем вакергем, значи, о проблеми актуелно кошуто ризари дека на неамен матично гинеколога, вакергем и незаконска наплата со на неамен, хем баш од два исто, значи, конкретно и о комитети наложинала, Амаре владаке, те анал, значи, те Аракел Старша е конкретно вакерла баш о шуто ризари, товален пристап, сарине, вклучително им шуто ризари, те добинал, значи, примарно здравствена заштита, односно матично гинеколозите анал пеки шутка. Тикно настан, коте те вакерлпе, пошто те джанопе, значи, мој јавност, ол запознаемо, дека и влада обрзим ја пе доле подпиши баја, значи од доле пак теа, дека ка исполнена лакала препораке таро комитети.